Bueno, vamos a hacer un pequeño unboxing, vamos a ver cómo nos va esta vez. Vamos a ver. Entonces vemos la caja. Vamos a ver si la abrimos por acá. A ver. Vamos a ver cómo nos va con esto. A ver. Aquí ya está como suelto esto. A ver. Vamos a ver. Listo, vamos a ver qué viene. Está aquí lo de Amazon. Toca guardarlo. Vamos a ver. Ah, bueno. Viene con el bolsita de aire. Y vemos la caja. Próximamente en mi canal van a ver una revisión exhaustiva que no van a encontrar en ningún otro video de YouTube. Vamos a ver. Abrámosla. Y la caja viene más pequeña que como yo la había visto antes. Entonces vamos a ver. Vamos a ver qué más trae. El cable. El cable que me imagino que es el cargador. Vamos a ver lo que trae. El software de estudiante, me imagino. Un pequeño manual. Un instructivo. Imagino que vienen varios idiomas, por eso hay dos diferentes. Y ahora sí miremos el producto. Vamos a ver. Se ve muy bonita. Vamos a ver. Vamos a sacarla de acá a ver qué tan fácil es. Esto está difícil. Ya, listo. Si viene un poquito más. Ah, claro. Listo, y vamos a prenderla a ver. ¿Será que viene con algo de carga? Sí. Entonces vamos a hacerle varias pruebas en mi canal. No solo en la parte gráfica, sino también en los métodos numéricos que maneja. Le ponemos a ver si. A ver, la que está no es touch. Vamos a ponerle español. Listo, español. Bajemos. Ok, tamaño de la letra. Ponle grande, a ver, ok. Sí, ok. Bienvenido. Está muy bonita y es nítida. Nítida la imagen. Miren que aquí trae para conexiones en un video bin especial que venden en Texas para hacer exposiciones como estilo diapositivas en la universidad. Vamos a ver, poner calcular. Metamos una integral fácil. Vamos a ver. A ver dónde está integral. Ah, acá está el mouse. Podemos hacer con mouse o con eso. Metámosle seno, trigonométricas. Seno. Y pongámosle la clásica, la que yo siempre he puesto en todo el tiempo en los foros. X elevado a la 4. Claro que aquí no nos va a sacar respuesta. Entonces toca darle a ver si lo toma como aproximación numérica. Entonces esta no tiene solución por método tradicional, pero vamos a poner la numérica. Vamos a ver si está por acá. Miren la escala definida. No la vi ahorita. Listo, ahora sí.
de 2 a 6, que ese fue el reto inicial, de seno de x elevado a la 4. Vamos a ponerle aquí con respecto a x de una variable. Ahí sacó el relojito, creo que ahí se ve. Este es un vistazo rápido. Entonces voy a hacerle prueba. Listo, mire, efectivamente. Entonces, no se pierdan los videos de la revisión de mi canal. Les quería mostrar el unboxing. Perfectamente empacada y cambió la caja. Ahora ya viene más pequeña. Yo recordaba una caja más aparatosa, más grande. Gracias.